Y prif gwrs di hwn, Tsili Llysieuol, os fi'n neud o'n iawn. 2 nionyn, oce. So far, so good. Dwi wedi gwneud y bit yma blaen. What a pro ma di wneud o'r blaen. Ti eisiau fi smalio dorri mis? Aw! Coginwch yr nionod am 5 neu 7 munud. O, neis di garlleg, ia. Dwi'n siŵr bod pobl yn sôn amdano fi bod fi'n drewi achos dwi'n byta garlleg bob dydd hefyd. Ychwanegwch 2 ewin garlleg neu 5 i Nia. A nesa, y llysiau. Llond llaw o fadarch. Llond llaw madarch. Be di madarch? Sori. Be di madarch? O, no, mae'n gorfod un o hein, ynddi? Na. Mae'n rili och, beth ydych chi'n rhoi fewn nesa? Gorbwmpen? Courgette? Be di gorbwmpen? Oh, no. Mushrooms di hwnna, pupur coch di hwnna. So dwi'n cymryd bod yna beth i gorbwmpen, ie? Ia, Dylan. Mae'n hollol ffain. Dwi am just cymryd ei guess. Dwi am just assumio bod yn iddi basil neu parsley. Dwi am skipio fo tan dwi'n gwybod beth sy'n ar ôl. O, mae'n rhywbeth o yma. Mushrooms. Oh, guys. OK, mushrooms. Dwi'n heitio mushrooms. Ond mae madarch gymaint mwy blasus. Yna torwch bopeth arall i fyny'n fan a rhowch nhw yn y sosban. 2 dyn o domatos a pha cymysg. Wedyn 2-3 llwy de o bwdwr chilli. Haha, OK. Iawn, ceir am byd, newch chi adael i hwnna byd ferwi, gorau oll.